السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا des recherches في la base de données ديالي اولا في la table ديالي. عندي واحد la table في مجموعة من les données و les informations، بغيت ندير واحد la recherche معينه. ف pour effectuer des recherches de motifs dans des valeurs des colonnes de texte، يعني بنقدر ندير des recherches عن طريق les textes اللي كاينين في les colonnes عندي، فانا كنستخدم la requête ولا la commande like. like كتمكنني من انني ندير des recherches على les caractères اللي كاينين في la base de données ديالي او في la table ديالي. ناخذ exemple كما كتشوفوا معايا هنايا، درت select étoile from produit where nom like entre جوج ديال les parenthèses table و pourcentage. شنو كتعني هاد table pourcentage؟ يعني قلب ليا، يعني select afficher ليا كاع les données اللي كاينين في la table produit، بشرط يكون le nom ديال هادوك les données كيساوي هو table، يعني afficher ليا les tables، des données ديال les tables، d'accord؟ donc باش تقدر دير la recherche كتستخدم like باش ت afficher la recherche ديالك. ناخذ exemple اخر باش نفهمو اكثر. فكما كتشوفوا هنايا درت select étoile from employé where nom like a pourcentage، يعني afficher ليا كاع les données اللي كاين في la table employé بشرط يكون الاسم كيبدا ب A. donc باش كتكون A من موراها pourcentage، يعني يكون كيبدا ب A. نشوف exemple اخر هنايا، select étoile from employé where nom like pourcentage A، يعني afficher ليا كاع les données اللي كاينين في la table employé بشرط يكون le nom كي سالي ب A، d'accord؟ فاش كتكون A قبل pourcentage داك كيكون كيبدا ب A، mais كيكون داك الحرف او ال caractère من مورا pourcentage كيكون كيسالي ب A، d'accord؟ alors l'objectif من like هو انك دير des recherches ديال على les valeurs اللي كاينين في les colonnes de texte ديالك، d'accord؟ نتمنى تكونوا استفدتوا. لا شي سؤال خلي لي في les commentaires، ونتلاقاو في الفيديوهات الجايين.